kuzodlula isizulu, kudlula kudlula into ezikhona esiphakathi kuzo, kuzodlula into esizibonayo, kuzodlula nezinto esingakhange sizibone, kuzodlula izinto esizifileyo, kudlule nesingakhange sizive. Kodwa yena ubukumkani bakhe bumile ngona phakathi. Inkosi eyaziwayo, inkosi enegama eliphilileyo, igama walinikwayo kwathiwa lilo elizawuthi xa libizwa kuguqe onke abasezulwini, kwabasemhlabeni, kwabaphansi komhlaba, kwabaphansi kwamanzi, kwabasezintabeni, kwabasezitilini, kwabasemiqolombeni, kuzo zonke indawo lithi lisawukhankanywa elo gama onke athi khithatha yile nto sithi xa sibuyisa asibuyisi egameni lacawela, sibuyise egameni lenkosi, sithi sibuyise egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Siyabulela kakhulu mfundisi wami, siyabulela kotata bonke nabagqugquzeleli bonke balo msebenzi. Ndingunontsikelelo, ligama lami endalinikwe ekhaya. Ndisindisiwe, ndingumakoti wakwatata uXegu. Izono zami zonke zixolelo. Ndiyamthanda uYesu owangenayo enhliziyweni yami. Siyabulela kakhulu ke ngeli thuba selifumeneyo. Ndicela uxolo kakhulu ngoba bendingakhange ndikwazi ukubonakala emsebenzini, kuthande ukuba busy kakhulu, phunywa ngorhatya, uphakelo lakhe benkqabelo. Kodwa ke siyabulela uThixo ukuba ewuvulile umnyango namhlanje. Haleluya. Ndicela singakhange sibe bade kakhulu, kodwa ke andithanda ukuthi andizubamde ngoba masu uwatsho loo magama uvele ngathi i-enemy ibikulayinile, uvele uyolule. So ndicela ukuthi inkosi sinceda, asizubabade. Sizofunda kwincwadi yabase-Efesi isahluko sesine, Ephesians chapter 4 ivesi 11 ukwehla, verse 11 siphele noba ku-14. Nawe moya yabase-Efese chapter 4 verse 11. Waza kwayena
wabapha abanye ukuba babe ngabapostile, abanye babe ngabaprofeti, abanye babe ngabashumayeli beendaba ezilungileyo, abanye babe ngabalusi nabafundisi, ukuze abangcwele basulungetiselwe umsebenzi wolungiselelo, ukwakhiwa ke komzimba kaKristu, side thina sonke sifike kubo ubunye benkolo nobokumazi okuzeleyo unyana kaThixo, ebudodeni obupheleleyo, emlinganisweni wobukhulu bokuzala kukaKristu. Verse 14. Ukuze singabi sabazintsana, silatyuzwa, siphethethwa ngumoya wonke wemfundiso, ngokunyanga kwabantu, ngobuqhetseba obusemaqhingeni olahlekiso. Baba, lilizwi lakho elithixo, thetha ngalo Moya Ngcwele, simamele thina, sakhe Nkosi ngalo, dala Thixo izinto ezintsha kuthi, egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndiyaphila ukubulisa egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyashela ukubona nabazali ngegama likaYesu. Amen. Andiqondi uba ndizawukwazi ushumayela namhlanje. Qha ile bendirhalela sincokole ngayo yile ndaba ekwipwa kwabangcwele, be-ekwipwa ngezi graces ezibalwe apha kuverse 11. Apha kuTPT uthi zi-graces of the apostolic, the prophetic, teacher, pastor, evangelist, njalo njalo. Now aba bazalwane umsebenzi wabo kukusulungekanisa ibandla abangcwele, ukuze sonke sifikelele kwi-unity of faith. Mandiqale kule ndawo ethi I've noticed kule mihla siphila kuyo ukubana akukho nto i-enemy esibambe ngayo kakhulu ngoku ngathi yi-division. We are divided in terms of understanding scriptures. We are divided in terms of doctrine and application of that which is written. Omnye uyiva ngolakho uhlobo ayi-interprete. Xa ufika usenze enye, ufika sekugcwele kumakhasi onxibelelwano uba ayikho ke le nto ibithethwa ngulaa nto okanye ibisenziwa ngulaa nto. Akutsho uba abantu abangakholwa, hayi, kutsho amalungu omzimba ukuba le nto ibithethwa phaa okanye ibisenziwa phaa ayiyo. Futhi batsho bekoti izwi, nomnye afika kote yakhe ivisi into yokuba into ethile ayikwazi ukwenzeka emntwini ekholwa. Ndenzela uba ndihlakulela le nto ngamabomu, ndenzela uba kule nto sizoncokola ngayo namhlanje si-understanda ukuba asizanga zochitha, asizanga siyakha kule nto siyenzayo, ingasasonto siyi-understand uba i-enemy singayivumeli into yokuba indlela endiqonda ngayo nendithitshwe ngayo indenze into yokubana xa usiza nenye into ndiyichithe. Yabona iTower of Babel, iTower of Babel yayize kakuhle is-Arab, yayize kakuhle. uThixo wayibona uba ingxaki yaba bantu kukuvana qha, bazoyofika apho baqonda ukuyofika khona ngoba bayavana. uThixo wayichitha ngokungavani ngelanguage. Now in the body of Christ kunzima ngoku ngoba noba sigcina sithethe ilanguage enye, xa umamelisisa asivani ngelanguage. Umzekelo nje bathi sizawuqala nentetha yam, njengoba sizoxhotyiswa zii-fivefold ministers
usenze ntoba sisebenze kahle emzimbeni kaKristu. Thina abantu baxhotyiswayo ukhe kubenzima uxhobiseka, hayi ngoba singafuni ukuxhotyiswa. Sinemicelimngeni esihlangabezana nayo apha endlini. Ndiqaphele unyaka uphelileyo ukuba njengoba sikhonza nje sikholwa, aba bantu sithi ngumzimba kaKristu xa sesibatshekishisa one by one, ngobani aba basuka phi? Ewe ngoku basindisiwe balapha, but into edala basingafiki kakhulu phambili yile ndawo basuka kuyo. Yabona nje masilapha sikhwaza uhaleluya sonke kumnandi, kodwa xa sele ubatshekisha into exingisa kakhulu into uba njengoba ndinontsikelelo ndingumamJwarha, ngobani amajwarha? Ummo wabo ngabantu abaluhlobo luni, fumanisa uba banenkani. Sikhonza nawe nje mamJwarha singakwazi uba ibandla likhule libheke phambili ngolifundiswayo, sibanjwe yinkani yasemajwarheni. Sentsho wena usindisiwe siyakuva, kodwa inkani yabo wenu yiyo nesixinisileyo. And ke ngoku siza kulandela language bethetha ngasi, sithi sohluka lapha kwilanguage, sizothi hayi xa usindisiwe yonke into endala idlule. Kodwa ubujwarha obu bona buyavela apha kuwe. Ndenze umzekelo Proverbs wokuthi ndizibone xa sendifika ku-age 40 uThixo endibuza uba ndifuna ntoni for my birthday, andakwazi umphendula. Ndabala iziphiwo zakwamoya, wathi yena hayi andibali ndoda athethi ndoda. Ndazifumana into edala uba ndingakwazi umphendula, bendingazazi uba kanti andikwazi ureleyitha noThixo as my father, ngoba mna notata wam umajwarheni ulapha ekhaya andizange ndareleyitha kakuhle naye. As a result, umajwarheni angakhange buza uba ndifuna ntoni for birthday yam. Ngoku ndiyaxinga xa ndifike kuThixo ndibuza, andikwazi uphendula. Wathi uThixo uyazibona unengxaki na notatakho? Wayetshilo ke uThixo xa ndandina-30, wathi angosikhulula kutatakho ngoba umxhibile. Mame, ningakhathali ukulivela uba utata wam ndikhonza naye apha kuloo camps, sikhonza sonke, athethi ngomntu ongakholwa. Into esibhidanisayo xa ndiqaphela apha ekuhambeni uba kanti ndimbambile ngendlela sikhulise ngayo. Ndizofika ke ngoku ekukholweni nayo yakhona siyagida sonke, sithi yabona la mhlabeni umandi siyatshekula. Kanti xa sekufika kwi-advancement, andithi ndiyatrainwa zi-fivefold ministers, xa kufika kwi-advancement of the kingdom and the operation of the gifts, andimove. Stuck, and because stuck because my spirit is stuck. No, my soul. Ukhona into kuthiwa isoul apha empini, yiyo le ixikizekayo xa udibana nenkqwithelo nenqwaleko, iyabetheka. Ekubethekeni kwayo iba nokudandatheka. Ufumanisa ke ngoku your spirit wants to move, isoul ithi soze kaloku uThixo akangotata, utsho isoul idonsele emva uspirit man. In my spirit I'm gifted, ndiya-operator nge-gift, but andikwazi ubenefitha kwi-gift yam. Abanye abantu bayabhenefitha futhi bazofika ezulwini mna ndisale ngemva, ngoba andikwazi mna ukuba ndibhenefithe kwakule gift ngenxa yesoul yam. Isoul yam ifragmented, ibethelile. So ndihleli nje apha nikhonza nam, andiphelelanga. Ukho umna omncinci, uyabona xa ukhe uthethe nabantu utata uRhoyi nikhansilishe, ufumanisa umuntu wayekhe waphathwa kakubi okanye wadlwengulwa emncinci. Kukho ibhisi yakhe eshiyeke kulaa age wayedlwengule kuyo, owayedlwengulwe na-5, kukho iphathi yakhe estak phaa. Xa ewa abhuzwa ena-12, kukho iphathi eshiyeka ku-12.
That is why engakwazi ukuba home. Uyamthanda uThixo, uyamthanda. Into la uhamba hambe kuthi xa sele edibana ke ngoku ebandleni. Yabona ebandleni? Uzofika ke ngoku apha akhathiwe. Once athiwe akuvakalelwa nje spirit kuvuka lapha isincinci. Iyayikhathazeke isithi mina umo wami ndiyathanda uku-abuse. Ikhoxe sosiphinde umbone komzulu. Hayi ngoba uThixo engamthanda, ukho la ndawana incinci, uspirit siyamfida yena. Kodwa usoul, mna Ntabuhoyi, ndisesebhesi. Andikayiqapheli la mfundisi ithi xa ubhujele wehlelweni ebuhlungu. Musukhala, masungakhala ukuthi uyamkholwa uThixo. Ustrong. Yabona ke bangcwele mama? Hayi kakhulu. Kodwa abanye ngicela nibayeke bakhala. Ngoba la nto ibuhlungu elagaqa uyaligcina umuntu. Nibona umuntu ostrong wena. Kuzothi pha yabona mfundisi uBhiyozo. The type of enemy we are dealing with is nothing but stupid. The guy has a file on you. Uyakwazi ukuba umo wakho wagezeleka kwe-pH wathi. And uyakwazi abantu ongabaxolelanga nje ukuthi uxolo noxolo umuntu wonke sisitsho basisiwe noxolo noThixo noxolo nabantu. Uyakwazi yena apha phakathi uba umo wakho udabs wakho nomakazi no-anti kabani awunendawo. And uzakuyeka until ebandleni kufika umuntu oresemblish i-attitude efana nalapha. Asixabane ebandleni kuba sixabana, hayi zii-characters ze-soul ezingakhange kudilishwane nazo kuthiwe work out ufane noKrestu. Athi umuntu mna ndenziwa kanjalo. Kuthiwa phaa emithingi xa sikhonza apha ungabi naxhala si-right. Kukho ii-issues ezibangela uba xa sekuhlelwe ezintlanganisweni uba buza kwaba sezikomitini basakuxelela. Uba kukhe zingquzulane phaa athi umntu umoyeni anendiqondi. Futhi uCombatshini besingamqondi ngoba besidilishana no-spirit man wakhe. Kanti phaa ngaphathi uku-soul man very defensive. Oko waye-abhuzwa akafuni kwamntu ungathi uzamabhuza. Unguchiki. Yile nto siye sithi ke mfundisi wam, njengoba sisakhiwa silibandla noba uzotshata sumandelwa ukufutha kumntu ombona uba yabona wam ulibiza izulu bayalibiza mntaka-anti befinger phakathi. And if ibandla aliqapheli i-fivefold ministers ukuba this aspect of the soul yiyona izawubetha kwabantu kungakwazi uku-advanceka ikingdom. Yabona nje xa kushunyayelwa kusithiwa masibe ne-dominion even in our workplaces. Xa ufika in the workplace akudlalwa phayana. Kufuneka i-character kaKrestu engabunjwanga in your spirit, ebunjwe also in your soul. Isoul yakho mayizazi uba isindisiwe, mayincedakale la phathi yakho yayidlwenguliwe. Futhi ndithe andifundishwa yicenge suyingqamele suyivuthela yona yicenge thethana nayo uba jonga mntanasekhaya apho siyakhona kusezulu leyo baqho wena kuthethwa kanje uyakhathazeka uhlale phansi iyasibethe exesheni. Kukho abantu mfundisi wami siye sithi xa sisithi siyakholwa uba ndikhe ndathukwa kuFacebook njengoba ndinoshumayeli ukhe uthi follow kohlo ukuthula iphela 3 months uthule ngexesha uthuleyo the enemy is buying time against you, is using that gate your offense. Mamela the offense is very dangerous ngoba if you are offended wonke umuntu ofana nalo ubeko-offendile sosiphinde umamele uba ngumfundisi uku-offendileyo awuphinde uthembe kwamntu ongumfundisi.
Now umfundisi uthethe apha into yokuba xa local church awukwazi into endaba bangabi na local church mfundisi ile mpicture le part yesoul akakwazi ukuhlala ngoba every time ehlala uba uSinderella yonke into ethethwayo ufaka izihlangu zimlingana ngoba kaloku oko waye bethwa ngowabo okanye ethukwa abanye ke mfundisi wami kuyo yonke loo nto banento okuthiwa si-spirit of rejection. Oh sinzima ke esi ngoba apho ahamba khona kafuni futhi akalenze lobala akalakhi athi hayi andifuni nawe noba ngakubalisela uzobona nawe uba there is a pattern. Sidla ngova kusuthiwa i-generational cases abazali abanazo hayi nditsho ngabazali nazo ka kodwa line-patterns ezihambelana nokuthi ezanto zakowenu nalandlela ukukhuliswe ngayo nalandlela orejectwe ngayo. Abanye umama wakhe wayeyintombi so ekhaya mosiyayazi mama intombi wawuthi bikhulelwe sikhe siyihlakathele sesingabazali kwenzela uba singayikhuthazi lento yakhe la esa spirit siphumele emntwaneni ekhula nje uhambe engafuni nalo local akafuni uba ngaya kulo local akafuni until adile nespirit and this spirit asicast outward awuthi ngegama lika spirit of rejection yaqoqa hayi uqala uze naso kakuhle ufike uhambe uyoqala emva uthi bawo ndixolela utata wami lo wayekhuliswe umama besesikolweni wabaleka ngixolela umakhulu owayethe wathuka umama ngenxa yebekhulelwe ndixolela umama ngoba wakhe wazizama iipilisi zosikhuphisiswa zasebenza. These things are spiritual. Anything that we do, we are going to talk spiritual. Patterns zakwaThixo uThixo xa ekusikelela i-blessing kaThixo goes through generations, thousands of generations. But inkqubo yakhe to the third and the fourth generation. Now if we understand indaba ye thousands of generations a blessing, each generation ibizozigada bihamba kanjani hayi for yona for abazali ngoba ubuild blocks for ukuba elandela igeneration mayingafunyanwa sesi spirit ibizozigada. If our parents knew and our great grandparents nditsho noba bengakholwa if they knew ukuba umoya khona i-pattern is transferable kwi-generation babezohamba kakuhle. Sinabantu sithi sikholwa umbona ilihlo lakhe aliphelelanga apha kulo mntu amnikwe nguThixo hayi ngoba mna ndandiqale ndashumayela nakhaba yonke into avutha ndicinga wonke umntu inoba ngamfuna uThixo uyadlala endlini kaThixo until the Lord made me to understand ukuba abanye babheklisha nezinto ze-patterns zoyisemkhulu ukungahlala phansi notata omkhulu sofumanisa utata omkhulu lo uthi utata omkhulu akanotata omkhulu uncakazana wase-next door owakho yena wami ufumanisa sisiphithiphithi. Now as a child of God ufike endlini kaThixo you must be intentional in checking yourself uba ungubani kuqala uvelaphi kowenu bantu bani abantu bakowenu ngabantu bento zesiXhosa ngabantu bento zamayeza ngabantu bentontoni ukwenzela uba wenzela ntoni wenzela ugada wena mamela ndidla ngothi awuzunxiba yonke into wena ngenxa ye-background yakowenu kowenu kukho amagqirha athi xa unxibe wena intsimbi ningathi ndithenge heritage ndithenge niyeva na bakhona bangazinxibiyo bekhona ze baningabajaji uyayazi yena uba kowabo ngabantu bentsimbi and bayayazi bemhlophe ithetha ntoni ebhulu ithetha ntoni uba yena ukhe wazinxiba uzomva ekuseni ekubaliseni iphupha lokuba ebusuku behamba ngasemlanjeni so yena uyabaleka
xa kufikwa kwento ezinjalo. Iyavakala nebantwana nezinye ke nezinye izinto mhlawumbe nomzekelo wotywala. Bakhona abantu abathi iwayini, iglasi yewayini wathi uPaul kubani bani isisu siyalungiswa. Uba unasisu susondele eglasini. Andithi noxa unaso yiyakuyo niyayiva le into endiyitshoyo. Check your pattern. Ekhaya mna kukho i-stronghold sotywala. Bakhona abantu nditsho bengakholwa ma emsebenzini wami. Bakhona abantu abathi xa besela baphinde babuye ngovulo bazosebenza. Kodwa bakhona abathi bona mhla baqala urhabula kunzima uphangela kubo. Both of them bebehamba indlela efanayo. Xa bomnye kukhona i-altar edimanda ukuba impumelelo zingabikho, and kuloo altar kwakucamagushelwe ngotywala. It's one of the things eyabekwayo. Nemali kwabanye njalo nje bayazazi ngabantu ababekhe bazenze ezo zinto. Uzofumanisa uba wena nokuba sekusithwa kukho i-freshman stontoni, ningahlupheki uba nina nichaphazeleki. Le nto ndiyithetha ndiyabazi abantu bakhona abachaphazeleka. Susonde. Yabona uJoseph xa wayebaleka wayengabaleki ngoba ebengenawuba nawo amandla oncokola nalo sisa Jonathan. Yayibona ne? Wabaleka ngoba uJoseph kwakowabo unina akayonkosikazi yokuqala or eyodwa. Khona isiphithiphithi kwaqakowabo kwafuneka aqinishe yena, and uba kazigadi yena kwizinto ezazenziwe ngutatakhe ezingamchaphazela uzoba sengxaki. So when we are teaching ukuthi zikhangele wena, who are you? What are your weaknesses? Ngokukhona awuzukwazi ukukela noba yintoni ngoba uyazazi. You remember, I know that ezayithetha izoba controversial yokurecord or not record. You remember bekukho omnye umama abekhe watrenda apha eSouth Africa a few months ago ekhalimele abazalwane ngokubukela enye series ethile, afuna ubiza amagama ke sekubukho iphanda. Babukela le series namalungu nabantu, then lo mama wabakhalimela babazalwane, you don't watch. Abazalwane baqala abazalwane baye ngabantu abangakholwa bamxeka. Futhi mina ndabe ndinento ethi jongani bazalwane, wena uzazi into yokuba kowenu nakuwe wahlambulwa kwintoni. Uyazazi wena into yokuba muthi ubukela into ethile utshona dyum uyawuyovuka ngoJanuwari wena, and iza kukhosta loo nto ngoba kaloku uzofuneka ubuye umva uphinde uqalele kwakhona uwayindwe uzofika kule ndawo. You don't awungeni kwezo discussions. No siyakha ngoba awungeni kwezo ngxoxo, uyabaleka ngoba uyazazi into yokubana kule ndawo abanye bazofika kuyo awuzufika wena ngoba unolwazi lwesiqu sakho, unolwazi lwe-weakness zakho. Now xa sowufika kwiinto ze-traumas lezi zinto ezikubethayo emoyeni, ndifuna uyakusombulula. The only person who deals with the soul through and through nguMoya Oyingcwele. Si-specialty sakhe umuntu ophukileyo. Kulapho abangathi uyabona ke ngoku ufike kwi-field yakhe, because so many things ezibetha abantu bangakhuli ekukholweni, bangakwazi umu-understand uThixo guys ubless abatheni. Langena uva lo mbuzo athi umuntu uThixo kangisikele nabatheni. Athi umuntu nokudala ndathandaza ndiyatayika yathi but apha emoya umvelo umuntu uba apha emoyeni wakhe wophuki wophulwa ukuba ningathi noThixo uyakhetha. Uba umanga ukuthetha ngale ndaba kaThixo othethe ngexa udingana nomuntu nje ukuqala umve qala uba kowenu ukhule uzofumana ixesha elininzi ukhule enazo ii-abandonment issues. Cela uMoya Oyingcwele ke ngoku
angene in that gap amlande. Because asizokwazi bangcwele bakuyofika yabona sizoprofeta sithi izinto zakho sizawuyi this time next year. Uphume ngalamnyango sithi ayikho kalandi bithethwa pha. Ngoba ubonile apha empilweni yakho into yokuba wena ingathi ezakho izinto when it comes to God ingathi uThixo lo uyakhetha. Now ndenzela lento ithi when we are about to pursue indaba yokuthi ababantu kuthiwa apha baya equipwa for work of ministry, abazukwazi usebenza mfundisi umbhiyozo bephukile. Kuzoba nzima sewusithi mabathandazelane ngoba uthona umhlobo wami every time nandithandazela abantu ezaba izinto ziyenzeka kodwa mna hayi ngixengile athi no mna unokungeza nantoni thuthuz wena zizoqhabana into na umuntu onjalo udinga isikolo sikamoya kwi-soul not ku-spirit because ku-spirit uyakwazi uqhawula uyathandaza futhi in-tongues but ku-soul akafuni in-tongues ufuna isiXhosa uthethe naye uthi jonga mphefumulo wami uthi uDavide return to your rest oh my soul thetha nomphefumulo kusamanda 10:19 uthi because the Lord has dealt bountifully with you uyawubuyisa umphefumulo wami not spirit umphefumulo uyabandula umphefumulo once udibane nemeko. Now ifuna lento yokuba sibe intentional as individuals. Andifuni ngiyazi sishumayele sivuthe lapha ndifuna into yokuba uzinjonge wena because ukukhula kwakho apha enkosini kuxhomekekile ekubeni apha emoyeni wakho in your soul in fact umenja ngoba anything that God deposits ithi Bible they have shown themselves bazakhele systems that are broken that cannot hold water. Sizoka kuba kuthembe nosishumayele ebantwini bathi ububi nokungakwazi uziphatha kuyanda kwandiswa ukuba banikezele in their souls banikezele bathi hayi cacile lempilo le ayiphile no ncamile ngo kanti is the sermon of the soul that is broken. Ayifuni ukuba mayidiwelele izofika kule ndawo umoya akuyo. So it means umuntu ke njengoba kushunyayelwa kusezwa yonke into le ka soul yona ayifuni ijumayo bangcwele ifuna wena nokungcwele uhlala phansi ngokungcwele ngoba uspirit wakho akoveza ngalaziyo but usoul ukulinda pha ebhansi athi kaloku umntana ntombi awuboni uba ufuna ukecala uthi uthanda into ngathi ubizwe emishini kubizwa abantu abanabazali ushunyezwa ngusoul funa kudilishana na uthi jonga keep quiet apho siyakhona siyezulu funa kuthethe naye. Speak to your own heart. Yabona inhliziyo kuthiwa ngubani onoyaziyo inhliziyo le yakhe umuntu ngoba iyamkhohlisa. Funeka inhliziyo yakho uthi make sure that your spirit man njengoba ufunda iBhayibhile uthandaza kukho amaxesha apho isoul yakho izawuthatha ifuna uthatha isharp cable funeka ke ngoku ume wena uthi jonga mntaseka buye come back because le ndawo ukuyo is dangerous for you and for the whole body. Abantu abawaya bawiswa kuba bengamthandi uThixo boyiswa ngomnye umthetho lo uhlala uzinzilile on the soul umshumazi into lekho. So ifuna ke ngoku as i-fivefold ministers zi-equipa zisazi into yokuba apha endlini sihleli nabantu abanezimo ezike zibashumayeze bebodwa and xa sini-equipa abangcwele asifuneka singani-equipeni into yokuba nifowunele umfundisi umbhiyozo nomfundisi utshana ni-equipeni into yokuba wena as a king and a priest wena
udilishane nezinto eziqubisana nawe. Imandi ke mina ke ngiyithande mina esuka kwangaphakathi kum. Ngoba ilingene kwamna ngoba ikhula nami and yangazi nami ndiyayazi. So xa sendisilwa nesiqu sam kungcono kunoba ndilwe nomnye umuntu. Xa ndilwa nesiqu sam ndithetha ngam uthi Paul I beat my own body. Ndimane esiqu sam ndiqubisa ndithi jonga awusozundenze njalo. Sisuka phi noThixo. So ukunengxaki ndirhuqa isoul yam. Ndirhuqele to the prayer altar. Ayifuna uthandaza ke lakuthumala. Ayifuna uthandaza, ayifuna nix. Ifuna ulala kusephandle. Ndilijonga if awuyi emthandazo kuzosokola kwawena ngoba uba uthandazi kuzofuka ezazinto ukuzoyisile. Kuzongazonakala zizokumangala somasamba. Emthandazweni ndifike ndimkile kumoyizwe ndinomoyizwele jonga lo. Yabona lo uthanda enobhilosi. Lo unenkani, lo uyaphendula izwi lakho Nkosi lithe ndicela Thixo masithile la andimi naye. Xa ndifika phambi komoya ongcwele ndiyamjikela ngoba ndifuna ndazi umoya wam whole side am I on. Ndikwenzela likaThixo ngoba ndithi kuye jonga mntakwethu amajwarha lucingo wafuzile uyawathanda uyawelelisa awanalo izulu. Umntu onezulu nguThixo. So icebo hamba nam ngoba mna ndifuna izulu and andizukangena ezulwini ngenxa yakho. And okwesibili there is a generation. Generation ezayo endenze into yoba the building blocks for yona. There's a new generation ezayo ingalwi nalamarhamnco. There's a abantwana bangabhideki bangalwi nezinto ebezoyise utatomkhulu zoyisa utata. Mandime mandicine isibindi. Ndithi ewe ndiyaniqonda nibadala noyisa utatomkhulu ngoba ezanto zifika sesithi ungubani wena. Ngemazi utatomkhulu okho ngubani wasincama. Mina ndihlala ngesazinto xa sesifikile zikuconfronta zithi jonga utatakho wasincama. Wena ke ngoku ngubani ube wesu intombazana ucima fana uzoyisa izinto zoyisa otata ufike uqoba jonga ndithembanga amandlam andithembanga nabuciko bam ndithembe uThixo lo othe ndizokulwela andizi kuni ngawam amandla nenaligama ndiza kuni ngegama likaYehova wemikhosi ngoba ingxaki yam kukho abantu sendithe kubo sendithe kugeneration sendithe elalini sendikwazile emsebenzini sendipapashile into yoba ndisindisiwe ndohlukene. Naw xa ndifika kuni zimande ezazinto uqubisana nazo uwedwa akho mntu kufayo kuwe noThixo naye. So that xa ufika phambi kwabantu ufika uklini umhle abakwazi abantu bephambi kwakho uba unezinxenxe zokudila nezinto ezifuna ukukudonsela ezantsi. Shandeka ufumanise inefemeli abanye bebesindisiwe bawa Trinity zithe zinto hayi nawe usilingene ubuqoma jonga it's okay. Kodwa into endikophethayo eyona nto ndiyizele ndifuna kwa aba bawile ndifuna babuye ndikolela into yoba ndibe nezinxenxe kodwa eyona nto ndiyifuna kukhulula my generation. Asizukwazi into yokuba sifuthe kube mnandi apha but xa sifike ekhaya siyoyisakala. Hayi
uthi jonga kulungile futhi ube sisidenge yocela call manager ubuye uthi thixo andikandincedakali kule ndawo yomsindo kalungincede moya kule ndawo unguwe. It's you against yourself. It's you against your own self. Efuna ukubuyisela emva. Shande. Ebangcwele bamno masingavumi. Asizukwazi ukuba siqhubisana namadimoni endawo sisoyiswa ngamadimoni akho. Qala ngawe ukwenzela uba njengoDavide xa fika kuGoliathi uthi kuye jonga kukho amadimoni ebendikuqinanisele kona ndindedwa in case ikhambi wabona. Mna ndidibene negonyama ndidibene nebhere ndisoyisile ndindedwa kungekho mfundisi ndihamba noThixo. No, bazalwane. Bendingazi mhlawumbe ndizochallenge. Zoyisa izinto ziqinaniseke. Zoyisa. Ngoba sizaxabanisa nabantu. Apha enkonzweni asizofika ebunyeni nasemdodeni okupheleleyo ngoba sizomana sixabana sodwa kanti akuxabani thina kuxabana idimoni elikuwe nelidimoni. Yamadimoni ngoba akoliswanga endlini. Akuphuma kwamapha ndinelisi ndinelisi yentomna endizithele kuyo. Ewe ndiyashumayela. Andizuye kushumayela ngenxa yoba ndinelisi. Ndishumayela ubuya kwam ndiyelistini ngoba elistini sendizothi kaloku sendishumayela. Sendishumayele amandla okudila nazo sendiwathatha ntoba kaloku sendithethe yakho kaloku sendishilo kubo nathi nina ngabongqotsho andisuba sakwazi ukubulula sokufika kwam endlini kukho ebangcwele sesizothandaza ningahlupheki kukho ezivukelwa ngo-12 ebusuku usivukele ezika-12 ezinyayiso zakho wedwa khona nabanye abaziyo uba ebana beThixo sendizela nam nobani apha noba ndibonile uba uklikhe apha once I get a solution ayoyam ndodwa sendiyela ube xa ndifika ndithi yahambeka indlela kuyenzeka iyanqobeka le nto anano sime kuloo ndawo ezinye simane sifela sibuye umva kodwa kukho majonga hayi sanana ungandiboni ngathi ndiyahlela. Hayi andijuli ndawo ndanasekhaya ndiyothatha amandla ndiyobuza enkosini uba leli khandi babuze abafundi uba uthensile kwazanga ulikhupha elidimoni wathi yes no this kind. Bacaca uba apha endleleni akhona namadimoni suwakhuphe lula apha ekuhambeni kubekho amanye kodwa hayi this kind which means amanye change amanye dibana yile nto kungafunekanga sixabane singabazalwane sibe divided ngoba amadimoni ayakwazi into yokuba abeleqa wena nabeleqa utata avane amadimoni wawavana kodwa ayakwazi uvana ngawe ngoba kaloku une-opening uqabene. Awusuthi usenza umsebenzi omkhulu kangaka wenkosi uhambe wedwa awucingi futhi ubhiyoza awucingi. So uyabona abathatha abalapha khawulele ii-angels zabo zenza i-hedge of fire around you ngoba you honor them. No, abanye abantu asicela uxolo kubo ngoba besirongo berada hayi sihloniphe irenking